Tervist, kallid vaatajad. Räägime natukene kooli kiusamisest. See on see, kui koolis kedagi kiusatakse, kes veel ei teadnud. Aga enne seda, kui ma hakkan sellest nüüd täpsemalt rääkima, siis ma edastan teile nüüd kutse, mina teile, vaatajatele. Hoolimata sellest, kui noor sa oled või kui vana sa oled, siis ma kutsun teid 1. Septembril, kell 2, see on 14.00. Kutsun teid Tartu Raeplatsile, kus toimub siis koolirahu väljakuulutamise tseremoonia. Ja seda tseremooniat juhin mina, yours truly. Loomulikult see mängitakse seal ka muusikat, sest et see on osaliselt ka kontsert. Eks? Ja me oleme kutsunud siis Leedu alternatiivbändi, mille nimi on Garbanotas Posistas. Kui te ei ole sellest bändis midagi kuulnud, tegu on alternatiivbändiga, nagu ma ütlesin, Leedust, mis on 2016. Aastal valitud Leedu parimaks alternatiivbändiks. Ning samamoodi on ta valitud ka Tallinn Music Weeki publiku lemmikuks. Kui te aga tunnete, et kell 2 on liiga hilja, tahaks midagi varem teha või tahaks midagi rohkem, siis kell 8.30 stardib Tartu Valdorf Gümnaasiumi juurest rattaretk. Ja see on rattaretk, mis käib läbi kõik Tartu üldhariduskoolid. Iga kooli juures siis allkirjastatakse koolirahu ürik. Ja umbes kella 2 jõuab see rattaretk siis ka Raeplatsile, kus siis algab see üritus. Ehk siis lühidalt 1. Septembril kell 8.30 on rattaretk Tartu Valdorf Gümnaasiumi juurest. Kui see on liiga vara, siis tule kella 2 Raeplatsile ja siis peame ühe tseremoonia ja kuulame natukene mussi. Kooli kiusamine ei ole ju tegelikult mitte midagi muud kui see, et võetakse nende kallal, kes on natukene teistsugused. Ja meie ühiskonnas ongi praegu see probleem, et kiputakse võtma just nimelt nende kallal, kes on kuidagi teistsugused, aga kellel tegelikult laias laastus ei ole nagu ühiskonna seisukohast võttes nagu suurt viga küljes. Ma vaatan praegu sulle otsa, Varro. Rääkides halvast eeskujust, meil on vaja ka häid eeskujusid. Mina saan enda poolt olla nii palju eeskuju, et ma ütlen, et ärge olge üksteisel kõris, aga see on kõik, mis ma teha saan. Ja sellepärast ma leian, et eeskujusid võiks olla rohkem, näiteks sina, teie, kõik. Kui sa näiteks käid koolis, siis ära ole siga ja ära kiuse teisi ja oledki juba eeskuju. Ära lase teistel teisi kiusata, veel parem. Ja kui sa ei käi koolis, siis ära muretse, sa saad ikkagi olla eeskujulik. Lihtsalt jaga seda mentaliteeti. Ära ole siga ja ära kiuse teisi. See on väga lihtne. Oleme eeskujuks ja laseme teistel olla ka eeskujulikud. Lootuses, et niimoodi kasvavad üles toredamad ja sallivamad noored. Sellepärast, et olgem ausad, meil on täiskasvanud kiusajaid juba piisavalt. Et ma arvan, et ei ole vaja neid juurde kasvatada. Igaks juhuks kordan üle, kohtume siis 1. Septembril kell 2 Tartu Raeplatsis. Või kui tahate varem, siis ühinege rattaretkega Tartu Valdorf Gümnaasiumi juures kell 8:30. Aga kella 2 ajal teeme tseremooniat, kuulame mussi ja ei kiusa üksteist. Tšau, järgmise korrani.